it the right of the unborn. Yan at bimin aton mabati ngan aton populasyon damo na hinduro nga nasiring na nasiring pa nira amo itong hinungdan nga damo sa aton ang mga kablas. Not entirely correct. In 2006 survey, if I am not mistaken, Professor Ernesto Peña of the UP School of Economics wrote, and I quote, "Rapid population growth alone cannot explain poverty. Bad governance, high wealth and income inequality, and weak economic growth are main causes of poverty." Dire lang itun. Siring panirangan, may kasalanan kay ano nga ang atong populasyon hataas. Ora-ora, amo ang simbahang Katoliko. Kay nagtuo daw, kay nagtutdo daw, na kinahanglan na madamo good nga mga anak. Ang simbahan, waray magtutdo nga ang mag-asawa kinahanglan na mag-anak ngan mag-anak. This has never been the teaching of Christ, and this has never been the teaching of the church. While married couples are encouraged to follow the generosity of our Lord, from whose heart flows an abundance of life, spouses are also reminded to be responsible about the number of children they have and the proper spacing of their children, as they are also warned that contraception is intrinsically wrong. You know, many of our brothers and sisters nowadays easily accept the secularist mentality, believing that to practice contraception is to practice responsible parenthood. Sayo. There is an error or a mistake in thinking that way, because as Mother Teresa of Calcutta, now Santa Teresa of Calcutta, adopted daughter and adopted saint of the city of Caraballo, once pointed out, and I quote, "Contraception cannot be responsible parenthood, because in the first place, contraception is not parenthood." That's what she said. Children, my brothers and sisters, are gift of God. Parents and children are gift to each other. Sana ganun po ang pagtingin natin sa isa't isa, lalo na sa kag-anak ngan mga anak. My brothers and sisters in Christ, to treasure life also means taking good care of our health. Ang paghatag san balor sa natong kinabuhi, nagkahulugan liwat siton nga mag-ataman kit sa natong kaupayan san lawas. Kaupayan san lawas, nagkahulugan nga diri natong abusuhan ang natong lawas. Sugad san, pista yan na. Overeating and overdrinking. Abuso iton, maram kita. Pag-inom ngan pag-hit-hit sa mga igindidiri nga drugas, abuso iton sa lawas, you know that. Taking prohibited drugs every day is tantamount to committing suicide, and you are killing yourself softly and gradually. Diri iton ang katuyaanan kay ano nga gintagan kit san Dios san upasan kinabuhi. We should always observe moderation in everything related to life, related to the body. Si San Pablo na siring nga ang lawas templo san Espiritu Santo. Ang aton lawas, amo iton ang buhi nga templo san Dios, sanglit. Sagrado man iton, amo nga tatakpan gud iton san proper nga modest nga pagbado. Bilang mga Kristiyano, kinahanglan magbado good kit san proper nga bado, san proper nga okasyon, ngan san proper nga lugar.
sa katapusan ay salamat kay matapos na. Ang kaadlawan sa mahal nga Birhen Maria is a wonderful occasion and reminder for all of us to be respectful towards the lives of others. Every person has a dignity and every person is a mystery. Kada tao may dako nga balor, may dako nga dignidad. Busa angay higugmaon ngan respetuhan tungod kay kada tao anak sa Dios. Magrespetuhay kita sa isa't isa. Each one of us is capable of great things. Each one of us is capable of great love and of great sacrifice. There is no one who is useless here on earth. Each one of us has a great mission to do, and this mission is to love and to be loved, to serve God and one's fellow men through one's work, to be blessed and be a blessing to others. Sugod sa mahal nga Birhen Maria, her life, her yes, is a great blessing for us. And of course, hopefully, to enjoy happiness of God the Father with the Blessed Virgin Mary in heaven. May God bless us all. And once again, maupay nga aga sa iyong atanan ng happy fiesta to one and all. Viva la Virgen! Viva Maria! Viva la Virgen Maria! Palakpakan natin otro si Mama Mary. Alayon pagkabak daw. As one Christian community, let us now profess our faith as we all say. Natuo ba ko sin o sala nga Dios amay nga makagarahom, magbubuhat sa langit og santuna, og sa nga tanan nga kinikita og diri kinikita. Natuo ako sin o sala nga Ginoo Hesukristo, bugto nga anak sa Dios, nga tikang sa amay nahimugso sa waray pa ang katuigan. Dios nga tikang sa Dios, kapawa tikang san kapawa, totoo nga Dios tikang san totoo nga Dios, nahimugso diri kay hinimo kausasan kinaiya sa namay. Pinaagi sa iya ang atanan na himo. Tungod sa aton ang mga tao, nga tungod sa aton katalawasan, linusad siya tikang sa langit. Igin panamkod sa Birhen Maria, sa gahum sa Espiritu Santo, nga nahimo nga tao. Igin raisag sa krus, tungod sa aton, sa ubos na sansugo ni Poncio Pilato. Ginsakit na matay o giginlubong, nga nabanhaw sa ikatulo kaadlaw, sumala sa santos nga kasuratan. Sinakasalangit, nalingkod sa tuusan amay, makanhiliwat nga mahimayaon, paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nga nan iya ginhadian, waray katapusan. Natuo ako sa Espiritu Santo, Ginoo o taghatag sa kinabuhi, nga natikang sa namay o sa nanak, ginsisingba o ginhihimaya, upod sa namay o sa nanak, nga nagyakan pinagis sa mga manaragna. Natuo ako sin o usala, santos, katoliko o apostoliko nga singbahan. Nagtutugan ako sin o usala nga bunyag, nga nagwawara sa mga sala. Namumulat ako sin kabanhaw sa mga minatay, ngan sa tiarabot na kinabuhi sa kadayunan. Amen. Amen. Mga kabugtuan, sa aton pagsalinurog sa pagkatao sa mahal nga Birhen, pagampo kita sa Dios, Ginoo sa kasaysayan, sa tao o sa kalibutan, nga andam kanunay paghatag sadtun mga nadangup sa iya, pagampo kita sin pagsiring ang iyo baton, pamatia kami Ginoo. Alayon. Pamatia kami Ginoo. Tungod sa Santo Papa ug sa aton iya mga kabulig sa pagataman sa singbahan, nadaliyo dai sira malamragan sa pagsabot ngan pagtuman sa katungdanan nga gintapod sa ira sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo.
tungod sa aton mga tinubyanan sa pamunuan. Nasugad kan Maria, dayuday magmapulsanon para sa kadamaan. Ang ira pagserbisyo, yan magdaraliwat sin tinuod nga kupayan para sa ira. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Tungod sa aton nagbubudlay para sa kaswagan sa simbahan, nga san iya paghiagom sa Diyos nun nga mga saad, nga pinaagi sa panabang ni Maria Santisima, magpadayon ang iya kadasig, yan matumanan sira sa ira mga hinyak, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Tungod sa nga tanan nga kaapisini nga katilingban, kasugad kan Maria, maging masinugtanon o matinapuron kita sa kaburuton sa paglarang sa Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Tungod sa natong kabugtuan nga nagkamatay na, nga karawaton na sira dito sa langiton nga sasarok, diin nagpapamulat sira sa baraan nga iroy. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Mahigugmaon nga may, dungga namon mga pangamuyo, nga nigpakatakos kami sa nimo mga hatag, basi mabuligan kami pagdangat san dapit diin aadto si Maria nga nanimo nga baraan. Pinagi ka ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Alayon pagkalingkod para san paghalad. Para sa naton paghalad yana, ang mauna ang candles, pagsusundan sa flowers, ng pagsusundan sa mga offerers na general public, masunod ang government officials, ng feast day sponsors, nga tanan maghalad, mabalik sa mga katsatagsa ng malingkuranan, ng pagsusundan sa pamilya, mag-offer sa nira mga regalo, ng naton hermana mayor para sa bread and wine. Aton maniwain kalagyan ni Maria na beso, paghalada ng beso, family.